Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 18, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ah kah awknak suak. Ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 15 an thi. Myitkyina le Waimaw peng ah do awknak sosang. Tamu peng ah do awknak sosang. Ralhrang pathum in ralkap kawngsil an suahsan ih mipi ralkap hnenah an lut. Ralkap kawngsil in non-CDM pawl ih fale pawl ramleng suah an kham timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Hakha ah kah awknak suak. Chin ramkulh Hakha khuapi Sechau lan sung ih um ralhrang check gate an kap tiin khuami pawl in an sim. July ni 15 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Hakha khuapi Sechau lan sung ih um ralhrang check gate cu CDF Hakha in an va kahmi a si. Minit 30 hrawng an kap aw ih ralhrang lam mithi le hriamtuar an um men thei nain kan fiah thei hrih lo, tiah Hakha khuami pakhat cun a sim. Himi ralhrang check gate ih ralhrang pawl in mipi pawl hnenah tangka an rak dil, ei ding pawl an rak long, gate kan an kham ṭheu. Phuahlam a phunphun an hawl ih tangka mi an dil, bazar kaitlung pawl khal thilri an rak long. An duh caan caan ah khuapi sung luh an kham, tiah khuami pawl in an sim. Cuih tlunah July ni 16 zing ihsin lamzin an kham ih khuapi sung khalah kilhimnak nasa tukin an ret. Himi Sechau lan sung ih um ralhrang check gate cu Kali, Falam, Mantaw, Hakha peng khuate lam fehnak lamzin ih um a si. Ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 15 an thi. Sakai ramṭhen Wetlet peng Irrawaddy tiva kap tluan ih khuate pawl ah ralhrang in July ni 17 zanlam ihsin Waiṭhawl vanzam thawn bom an thlak ciamco ruangah nauhak le nunau telin mipi menmen mi 15 an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Wetlet peng nisuahnak lam ih Siakuai khua, Ngapatchawng khua le Yilemaw khua ti pawl ah Manli ramṭhen Tada-U van ralkap hmunpi ihsin Waiṭhawl vanzam pakhat in mizan zanlam nazi 5 luan hrawngah bom a thlak ciamco. Tu hrih ahcun ruang 15 kan hmu zo ih hriamhma ngah pawl cu kan nemhnget thei hrih lo, kan zingzoi rero lai. Siakuai khua ah minung pasarih le Ngapatchawng khua ah minung pariat an thi ih hriamhma ngah khal an tam tuk ruangah mithi an pung bet lai thei. A hmun ah kan va feh ih hriamhma ngah an tam tuk rori, kan siar cawk lo, buaipitu pawl khal in a zat an thei hrih lo. Bom puak ah inn khal a siat ih cawna khal an thi, tiin Wetlet Informational Network ih Kunaka Li in a sim. Mizan July ni 17 zing in Manli khuapi ihsin ralkap lawng le an thilri phurtu lawng 20 lenglo Irrawaddy in an hong so ih curuangah ralhrang vanzam in bom thlak ciamco a si, tiah khuami pawl in an sim. Kan dung June ni 11 khalah ralhrang in Yilemaw khua bom an thlak zo ih mipi menmen mi pakhat thi in mi pasarih in hriamhma an rak tuar. Myitkyina le Waimaw peng ah do awknak sosang. Kachin ramkulh Myitkyina peng le Waimaw peng ah KIA le ralkap kawngsil pawl karlak July ni 17 ah khan do awknak nasa tein a suak, tiah Kachin thuthang hram in a sim. July ni 17 zinglam nazi 9 hrawngah Myitkyina khuapi sak lam Mitsung kiangah nasa tein an kap aw. Ralhrang pawl in Mitsung Ṭanphe khua ihsin Puṭa-U lamah lamzin on sal an tum ih hmunram an rak nor. Puṭa-U Lungsia Yan lam khalah ralhrang pawl an vak. Hi lam in an rong ṭum ih Myitkyina lam ihsi khal in an hong kai. An do awknak ni thum a rei thlang. Waimaw peng khalah July ni 17 zinglam nazi 9 hrawng ihsin nazi 2 sung do awknak sosang. Ralthuampi an kap, drone le vanzam khal an hmang. Nikhat ah vei hnih vei thum lai vanzam a ra ih bom a thlak. Tuihsun khalah nasa tein an kap aw, tiah KIA palai cun a sim. Ralkap kawngsil hin Pyithusit pawl an hmang ih minung 1400 lai an kim ding. Ralhrang pawl khal an tel. An zate kom cun 2000 lai an ti ding. Bur thum ah an ṭhen aw ih hmun thum in hmunram an rak nor. Kan theih dan ahcun Kanpaiti, Panwa, Chipui khuapi pawl lakkir sal an tum. Tuithla ihsi cun hmunram rak nor an tum ih do awknak sosang vivo thei, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. KIA palai cun tu hi Manli lam ihsin Irrawaddy tiva ah lawng thawn an hong so tiin kan thei. Hi lam an thlen thei cun kan rak kap cih hngal ding. Asinain Bhamo cu an thlen thei ka zum lo. Tapikcin khalah do awknak nasa tukin a suak. Curuangah Tapikcin, Ṭhichai le Suiku lamah ration pe ding tla an si men thei, tiah KIA palai cun a sim. Tamu peng ah do awknak a sosang. Sakai ramṭhen Tamu peng Minta khua kiang ih ralkilnak kem pakhat cu tualsung hriamkai pawl in an va kap, tiah khuami pawl in an sim. July ni 17 zanlam nazi 5 le minit 20 hrawngah khan Tamu pengkulh PDF Battalion 2 paralṭha pawl in Minta khua kiangah ṭanhmun khuar ih um ralhrang pawl ih ralkilnak kem pakhat an kap. Zanlam nazi 5 hrawng ihsin an kap thok ih minit 45 hrawng an rei. Ralhrang pawl an ralrin lo laifang va kap an si ih mithi an tam men thei. Paralṭha pawl cu mithi le hriamhma ngah an um lo, tiah tualsung hriamkai pawl thawn naivaitu mi pakhat in Zalen Media a sim. Tini sun July ni 16 zan ih Tamu peng Panta khua kiang ih um tualsung hriamkai pawl ralhrang pawl in hmunram an rak nor ruangah Tamu peng tlunlam Minta khua kiang ih ralkilnak kem Tamu pengkulh Battalion 2 pawl in an domi a si ih ralkap kawngsil lam mithi an tam men thei, tiah tualsung hriamkai pawl thawn naivaitu pawl in an sim. July ni 16 zan nazi 10 hrawng ihsin Panta khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl in Khamik khua lam ih hmunram an rak nor ruangah tualsung hriamkai pawl thawn kap aw an si. Tamu peng tlunlam ih um ralkap kawngsil le an kut hnuai SNA, Biusawṭhi, NSCN IM le Meitei tapung pawl hngetkhoh tuk ih ṭanhmun an khuarnak Minta khua ih ralhrang kem cu Tamu pengkulh mipi ralkap pawl in ration an phurhnak lamzin zaten an phihsakmi a si. Ralhrang pathum in ralkap kawngsil an suahsan ih mipi ralkap hnenah an lut. Makui ramṭhen Pakhuku hrambun Khalaya 252 Battalion le Paku ramṭhen Paukhong peng hrambun Khalaya 53 Battalion pawl ihsin ralhrang pathum in ralkap kawngsil an suahsan ih mipi ralkap hnenah an tlan lut, tiah tualsung hriamkai pawl in an sim. July ni 14 ah khan Pakhuku hrambun Khalaya 252 Battalion ihsin ralkap mithar Ku Myo Zin kum 29 in ralkap kawngsil a rak suahsan ih kan hnenah in rak pan. Anih hi khual a tlawn lai Sakai lilawn ah ralhrang pawl in a duh lo na cing ih an rak kaimi a si. Sakai lilawn khatlam khatlam ah ralhrang pawl an um ih mi an kai rero a ti. Hmun himnak a ra thleng ih kan rualpi ṭha pawl thawn kan va hruaimi a si. Ralthuam cu a rak keng lo, tiah PDF hotupa in a sim. Sakai khuami Ku Myo Zin cu tuikum February thla ah khan khualtlawng ih a vah lai Sakai lilawn ah ralhrang pawl ih porter sui a ton hnu March ni 17 ihsin Khalaya 252 Battalion ah training a kai ih ralkap an ṭuantermi a si. Tu cu hmun himnak ah kan kuat zo, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Paku ramṭhen Paukhong peng hrambun Khalaya 53 Battalion ihsin ralhrang pahnih khal in ralkap kawngsil an rak suahsan ve ih kan hnenah an ra lut, tiah Battalion 3601 thuphuangtu Yebo Siado in a sim. In rak pantu pawl cu kum 40 luan kum 19 sung ralkap ṭuan zomi pakhat le ralkap mithar pakhat an si ih July ni 9 ah khan ralkap kawngsil suahsan in ra tlansuak an si. An pahnih in in rak biak cia an si lo ih mipi ralkap hnenah kan tlan lut ding tiin ra tlansuak an si. Lamzin ah kan battalion pawl thawn tong aw an si. MA4 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, cerek 384, 40 mm bom 16, kutden bom pakhat, cerek bom pariat an rak keng ih laksawng ah ting 80 kan rak pe. An pahnih in ṭhaten kan tuamhlawm ih kan battalion in rak pantu pawl hi minung 10 an kim thlang, tiah Yebo Siado cun a sim. July thla zarhkhatnak sungah ralkap kawngsil suahsantu ralhrang, palik le P2 seat 51 an um ih ralthuam thlaktu le kaih ngahmi 58 an um, tiin People Goal in thu an suah. July thla a zarhkhatnak sungih cazin an lakmi ahcun ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 109 an kim zo ih mipi ṭaang sungih tlanluttu ralhrang ralkap 31 lak ihsin 22 cu an duh lo na cingin kaihmi ralkap mithar an si. Mipi ṭaang sungih a tlanluttu pawl cu Tanintai ramṭhen ihsin minung 11, Paku ramṭhen le Manli ramṭhen ihsin minung pakhat veve, Sakai ramṭhen ihsin minung pasarih le Chin ramkulh ihsin minung 11 pawl an si. Cun Karen ramkulh ihsin palik pahnih le Manli ramṭhen ihsin palik pakhat khal in ralkap kawngsil an suahsan ve ih Sakai ramṭhen ihsin Pitu Sit minung 17 in ralkap kawngsil an suahsan. Cun doawknak pawl ah ralhrang nunglai 58 an kai ngah thei. 2025 January thla ihsin July thla zarhkhatnak tiang Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih pawl hi 1601 an kim zo, tiah People Goal in July ni 16 ah thu an suah. Ralkap kawngsil in CDM pawl ih fale pawl ramleng suah an kham. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in non CDM pawl ih fale pawl in ramleng suak dingin passport an tuah asile an nulepa ih hnaṭuannak zung ih theihpinak ca an rak dil, tiah non CDM pawl in an sim. Non CDM pawl ih fale pawl in ramleng suak dingin passport an tuah ah siseh, anih an ṭhan duh ah siseh, an nulepa rori in an hnaṭuannak zungah feh in, "Ka fanu, ka fapa in passport tuah duh ih theihpinak ca kan ṭul," tiin dilnak an tuahsak a ṭul. "Passport ka tuah lai ah hivek in dil lo nain anih ka va ṭhanter ah ka nulepa hi non CDM an si ruangah an hnaṭuannak zung ih theihpinak ca in rak dil. Passport thar siseh, anih ṭhan duh ah siseh, nulepa non CDM an si cun theihpinak ca ṭul in rak ti," tiah July ni 14 ih passport anih va ṭhantu harhdamnak zung ih hnaṭuan non CDM pakhat ih fapa in a sim. Cuih tlunah CDM pawl ih fale pawl in passport an tuah asile ralkap kawngsil in an rak pe duh lo ih ramleng suah an kham. An nulepa pawl CDM cazin ihsin an hnaṭuannak zung in a phiatsak hnu lawngah an fale pawl cu passport pe dingah le ramleng suakter dingin ralkap kawngsil in thu an rak pe. CDM pawl khal passport tuah theinak le ramleng suah theinak an kham thluh. Ralkap kawngsil cun non CDM pawl ih fale pawl cu passport an tuah caan ah an strict tuk nain ralbawi pawl ih fale pawl cu olsam tein passport an ngah thei. Ramleng an suah duh khalah thusuhnak an tuah lo ih zalen takin ramleng an suak thei, tiah non CDM le ralhrang palai in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.